Нузет Умеров. Бардым бүгін базарға, чойын қазан алмаға. Балабан олсын қазан, қазанға сықсын аздан. 150 чувал пырныч, демесіндер қызғаныч. 5 чапчақ памуқ яғы, япылмасын қапағы. Тузы, биберы олсын, қазаның ашқа толсын. Бұ ашқа достлар ләйық, келің достлар ашайық. Эм ойнамақ, эм огренмек, артық мүмкін балалар. Яңы сайтқа дәвет ете сізні қырым джуниорлар. Мында беклей пек мерақлы ве файдалы ойынлар. Ана тіліні огренмеге ашықыныз, эй достлар!